ahan madamaru ba pawpijari NSS Festival lisingani kungasi Consumer Affairs Food and Public Distribution Minister Karam Shyamna hongdokre. Coronavirus lagi ngakthoknaba state asidasu ngamjabi thakta section thorang kaya lokhatpa leptri. Manipurda Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana PMMBY scheme mapung fana paikhatpagidamak Manipur lengaki Social Welfare Department na India pumbagi oina ahum suba mana laurakre. Minister TH Syamkumar gi disqualification case ki hearing hayeng ayuk pung 10:30 taba matamda Manipur Legislative Assembly gi tribunal na pangthokpagalonena minister gi maraibak lepkadori. Ziribam district lairiba 50 bedded hospital mapu pandabaga pangkhak oiduna yenghaidaba phibam amada leiri anabasingna lakningdaba amadi laklabasu upai leitabagi lakpa oina taure. Kurumjari Times of Manipur News yengbari basung taram mokjari hojik miyamda pauk sandongna pijari. Ministry of Youth Affairs and Sports Government of India ge sentang makhada awangpok Bharat ki state nipan ge NSS volunteer singi oiba Northeast National Service Scheme NSS Festival lisingani kungasi Consumer Affairs Food and Public Distribution Minister Karam Shyamna hongnabi matungina Kansipur de leiba Manipur University ge centenary hall da hongdokre. Athoiba mithunglen ge oiba warul pireduna Consumer Affairs Food and Public Distribution Minister Karam Shyamna miyoibagi punsi ge tangkakta naha oringai matam haibasi yamna maru oiba matam amani. Naha oiringi matamda aikhoina honna jakiba kayana tungi laibak lepi NSS na naha singbu matik saba citizen ama ohenbada aduki matik asoba thodang lori Bharat asi malem ge sakholak liba laibak singi manungda amani Bharat ki sakholam jelda Northeast asisu nandha hoba yade topographical drawbacks khara leibana Northeast state sing asi sakhot khongjel da khara thintharabasu aikhoigi unique oiba culture amadi natna aikhoibu masak taklibani Northeast asibu hena sakot region ama ohena ba aikhoina aikhoigi human resource fagaramra mathau tai loinena naha singnasu drug ki mayokta thengnariba lanasida saruk yaduna lamdamasi tinjang kaijang daba lamdamama ohena ba hona minasi haina haike. Census cannot be brought by a few numbers of people. A mass and a collective fight against all challenges is a requirement. We need to produce more and more potential youth. You have to share and expand the knowledge and the experience to your fellow youth here. Lastly, I wish the Northeast NSS Festival 2020 a grand success and the lovely and the memorable stay at our state Manipur. Malem gi oina mi painariba novel coronavirus India gi oina positive oiba mi ahum sure state asi gi oina virus asida gi ngakthong nova section tharong kaya lokhatli chingna ba mi mari gi sample tharakrai hiramasi gi matang da TOMTV gi khanaba pawdong ma phongbigani ado hojo si si khone yam special oina lokhat pamna koi staff sing se doctor any subordinate staff sing je kanam to suti lobu yaroi lobu taraga di khoi gi medical ground natra lobu yaroi ado ma si khone medical board pu thoga nari ena khanga suti pigani. Malem gi oina mi painoriba novel coronavirus ngakthoknanaba Directorate of Health Services Manipur na section thorang kaya locally hojik fawda state asigi oina chingnaba miyoi mari gi sample Pune da laiba National Institute of Virology da sample thakre. Indian Council of Medical Research na Jenims nodal officer ama koi identify torga khalaiba nodal officers gi through the koi any suspected case is salga test torga moina courier da torga tharga koi gi Pune da National Virology Laboratory da koi thagdaba. State asigi oina karigumba chingnaba amadi positive oiba case yauraklagadi lying sathananaba RIMS amadi Jenims yauna district hospital singda isolated ward sing thamnanaba khangankre RIMS ki oina phamung taruk amadi Jenims ki oina phamung taruk thamli masida sunatna private hospital singdasu isolation ward sing thamnanaba khanghanba laikre.
aduna yakhoina handakshi khoi district hospital khudi makto order loina thokre district hospital su khoi gi male gi ward manga female gi ward manga separately identify torga masi any fever with cough body ache and difficulty in respiration or home the waba mayam sing si leina na ba identify torga thamoina khoi haigre ada kari ma moijin henzelaga di khoi imphal gi jinimson rims ta porakna ba ambulance ready to haina khoi order loi thosakre semo mayam na khoi pau pijakre doctor mayam da loi alert oin lehangre hauzik su more jiribam airport amadi atai border area singda thermal sensor sizinaduna achat awok sek tawbagi thabak sethari Indian Council of Medical Research na thokpa guidelines ki matung inna China gi Wuhan province ta chatluba mising corona gi layong leirasu leitrabasu blood amadi respiratory samples sing lawgudabani amadi Wuhan province na taba China da chatluba singna corona gi symptom laklabadi sample sing kumjinaba khanghalakle kana gomana lok lahu toraba masa putik aba pukuksi aba haksang khatu sondaraba amadi yam thuna ma je sor hom wabagi anabasi yor aba madi khoi yam thuna hosan pubir kadamni adu kari gumba sor hom ba yawtre ba isam sam lo khuba khopa naba lebasidi any doctor amada khoi chel gadam yek topi ba ya India ge oina hauzik fawda positive oiba case ohum Kerala da thengnaba natna misi mina thokpa laitri malem gi oina hauzik fawda sikhiba mioi chahum ga humphugani thoi sukre masigi manungda China da gi mioi chahum ga humphuma thoi amadi Philippines da gi amani novel coronavirus asidagi ngakthoknaba luna na leiba tangai fade masigi anabasi khoi vaccine leitri vaccine sadri aduga masigi hidak leitri hidak khangdri aduna yakoina preventive measure mana nara matamda kari tawgdagi habdo adudani yakoina hoji tawrise hojiki yakoina tholeba jaga se sanga sembam dagi oirapanena koina launari aduna sanga sembam sidagi masi ahambada yakoi sadagi sada sandokpa laina neba masi yakoina kari haige the zoonotic disease goeba adubu matamat gi batungina sumasi sum change torktana change toriji kaino mutation torpa masi structure se masi RNA neba RNA ba khoi gi kaino jin makalamani masi daida khoi gi structure si mutation torpa se daida mongoji change torpa habidagi khaitang change torpa masi henta yamna changeable oiba masi maramdu yamna munna khangdriba adugumba laina amani State asigi border town ama oiriba more dasu more hospital gi kangbu amana novel coronavirus ki license asi Manipuram da sangak tanaba section tharang lokhatli Indo Myanmar ngam khai gi more ga tainari ba Myanmar border gi gate number 2 amadi gate number 1 da tuan ba bud adi hangduna thabak paikhat pa amadi ICP da doctor ama thamduna mafam mapan lebak tagi lakpa foreigner singbu check tawbi thabak sathari hiram asigi matang da more hospital asigi medical officer oiriba Dr. T. Vikramjina Phongdorpagi matungina novel coronavirus asi January 25 dagi more gate number 1 amadi gate number 2 da hospital asigi team singna infrared thermometer khutlai sing season aduna Myanmar rom dagi changlakpa mioi sing screening tawri ICP dasu doctor ama thaduna mafum adu da lakpa foreigner sing changakpada hairiba thabak asi paikhatli ngasi su Jaipur dagi cyclist ama Myanmar faurga lakpa amasung hospital asida laihau hauba lo khuba tawbudagi chingnaniai oi haiduna rims athakre hairi moi Burmese moi India da changak pagai thermal screening non contact thermometer na tawraga moi temperature o laga ko mai symptom lebra hangaga akhoi kana screening tawri adigi akhoi gi ICP da ju doctor amat tharaga moina foreigner visa tawraga changak pa foreigner mayam ju lok thungba aduga laihugumba leibidagi maje akhoi gi IDSP Manipur headquarter ga pau phaunaraga akhoi ngasi ambulance ta ju ama rims ta thagi da ngairi Amaromda Moreda Leriba All Community Development Organization ki President TH Budamaite ne phongdokibada hojik coronavirus asigi matangda More Hospital gi team na More gate number 1 amadi gate number 2 da fever screening gi thabak paikhaliba asi khaktanatana gate number 4 dagi gate number 1 fawbagi marakta leriba ahoba mafam singda sangthok sangsin tawriba asidasu fever screening tawfam thammaningi haiki loinana hospital da akhanaba ka amadi ambulance na singba thambiu
Nakan moromda kamba kauba miyo emenesu coronavirus asigi matangda moreda leiriba miyamda hena wakal tahanaba awareness program sing paikan aningbagi apambasu fongdorake. Hoji China dagi santorokliba coronavirus asigi matangda Myanmar gi mthangna leiriba More town da More hospital gi staff singna hariba laina asigi matangda scanning tawbagi thaurang lokhaliba si gate number 1 amadi 2 khakta natana gate number 4 dagi 1 phawgi manungda chatok chasin tawriba mafam ahoba singsidasu hariba sigumba scanning tawbagi thaurang asi lokhallaningi More hospital da special room natraga special ambulance su ready tawduna thaurang tahonjiningi maramdi More haiba mafam si Imphal yobada yamna thapa pudongcha da maramna sigumba thaurang asi lokhatpiradi phagani haiduna ekodong maigedi pongdok chani akoina oji mayamna pakhanariba kinariba coronavirus aduna lairiba akogi Myanmar border ga tainariba town moreda koi public moina praja moina hojiki hariba virus gi akibasi more praja da so dum khara akhang khara dilei adubu ayamna khangdabana oi aduna border da budi khara section thoram budi lokhat peri government hospital na su aduga atei lairiba changthok changing imphal legi laiba khangdaba kaya amasu lai masi akoina mask ki campaign bo yo kari bo yo masi awareness camp khara chathani Malam gileba kaya coronavirus sandorok pasida state asidasu section thorang oina Manipur lengaki Manipur Health Services ke instruction matungina Jiribam district tasu detection camp ngarangdagi hangduna amadi infrared gun thermometer sizinaduna state asida changlakpa miyoi sek tawbagi thabak kana sathari hojik phawbagi oina coronavirus na navani haina chingnaba miyoi amata theinadri hairi masigi matangda Jiribam detection camp asida duty taramba pukrambam amuyai masing MP HW Jiribamna tha asigi amadagi haukiba coronavirus asibu yaubra haiduna section thorang lokutuna lakliba asida hojik phawbagi oinadi virus asina nabagi chingnaba case amata phangdri check tawbagi thabak asi adumak makhatana sathakigani haiki Nakal moromda hojik malim gi oina mi painariba novel coronavirus asina narva miyoi singa songna samnava lok khuba amadi hakti khanbadagi lognagalle virus asi changnabadi sorhonba nungaitaba lok laihok tawba khanau nungaitaba amadi sor thabet honbagi thongsing lakani marmaduna miyamna sapon sizinaduna second kun changna khut hamdokpiu natraga alcohol based hand sanitizer sizinabiu karigumba narabadi yumdagi mapan thokpiganu loinena medical team singa health check up tawba matamda cooperation pibiu karigumba hiramasigi matangda henba khangningba leirabasu 24/7 control room gi telephone number 0385241166 telephone tawbirpa yagani haina State Health Services National Health Mission Manipur gi State Nodal Officer Dr. R.K. Rosina Thadorpa Cherolaman Hairi Hojik malim gi oina mi painariba coronavirus asigi section thorang oina Assam dasu section thorang kaya lokhale haina Guwahati Medical College and Hospital gi Medical Superintendent Dr. Ramen Talukdar na phongdokre ngase Superintendent asigi office chamber da aikoi gi pauminga akhanana unaba amada mahang makha taraduna coronavirus sandokliba leibak singdagi lakpa miyoi sing screening taunaba Guwahati Airport center sing hangduna thamle masigi mathakta kanagumba leina asina naramba yai chingnaba miyoi sing yengsinaba hospital asidasu akhanaba ward sing hangduna thamle masida Assam gi miyamna thoina mipai biganu haike Any persons traveling from the affected countries or any persons having history of contact, there is a screening center being raised in airport, Lokapura Gopinath Bodle Airport. There are continuously monitoring committees there. 2 ambulances are being kept for readiness, and in Guwahati Medical College, if any patients are being brought, so the isolation ward being arranged for treatment. And thirdly, the private hospitals, definitely they also to get ready for handling the persons affected coronavirus. They have to, otherwise also it's a viral disease. So definitely the situation is not that alarming. So people should not get panicked, and they should approach doctors in case of any problem they're facing. Because see, in case of coronavirus affected people, they're having typical symptoms like there'll be cough, fever, respiratory distress. So I think it's a normally controlled situation, so nobody should get panicked for that. Matru Vandana Sapta Manungda Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana PMMVY Mapung Fana Paikapagi Damag
Manipur Lengak ki Social Welfare Department na ahum suba mana lawrakre. Award asi mioi crore amagi makhada leiba state amadi Union Territory singi kanglupta phanglakibani. Masida Dadra and Nagar Haveli amadi Sikkim na mathangsina ahanba amadi anisipam phongkan bangamki. Award asi New Delhi da pangthokiba chinglem na thoramamada Union Minister of Women and Child Development Smriti Irani na Social Welfare ki Director NG Utamamadi Social Welfare Secretary Dr. Sonia Oinamda kusinarakkibani. Nakalamorom award asi phanglakpigidamak Social Welfare and Corporation Minister Nemsa Kipgena Department asigi leiriba official amadi line department singbu thagatpa phongdokpa galonina makhatana miyamgidamak yaifatorang kaya mapung phana paikhatminasi haiki. Forest and Environment Minister T.S. Shyamkumar ki mathakta thangalakpa disqualification case ki hearing hayeng ayuk pung 10 makhai taba matamda Manipur Legislative Assembly ki tribunal na pangthoklagani. TOMTV na fangbo pagi matungina hayeng pangthokadoriba hearing asida saruk yanaba petitioner gi maikaida lepkiba Supreme Court ki judge sing Imphal da thunglakre hairi. Congress MLA Taramangana anti-defection law gi makhada Minister su oiriba T.S. Shyamkumar bu disqualified tawnaba speaker da wakalakpadagi matam sangna case athaduna lakibani. Maragasida Congress ki MLA ke Megasandra amadi Fazur Rahimna Supreme Court ta naun amu wakalakpadagi Supreme Court na judgment ama taduna chayol marigi manungda speaker na mahaki tafam thokosing tawnaba yatang pirakibani. Masigi matungina petitioner gi judge oikiva S.C. Hussain Imphal da laktuna hokiba January 5 da speaker gi tribunal da Supreme Court ki judgment gi copy adu khusinaki. Masigi matungda speaker gi tribunal na case asigi hearing pangthonaba February 3 da matam lepkibani. Hayeng sekthagdaba hearing asida saruk yanaba petitioner gi maikaida lepliba judge sing Imphal da laktuna leire hayeng sekthagdoriba hearing asida speaker na lawrakpa firep aduna T.H. Shyamkumar gi maraibak soidana leplagani. Ningsingba yabati Minister Shyamkumar hokiba Taratret suba Manipur Legislative Assembly gi mikhalda Andro Kendra dagi Congress ki ticket mai paklaba matung member oina wasak lawdringai BJP na lusingba lengakta songsinduna Forest and Environment mahut amadi Town Planning gi Minister oiribani. Jiribam District leiriba 50 bedded hospital asi ningthina maintenance tobidabadagi mawng amada leire. Fashion sing lakningdaba amadi laklabasu upai leitabagi lakpa oina tawre. Hospital asigi matangda Jiribam da leiriba CSO kayanasu mari leinaba authority singda kayarak wakatkiba leikre. Adumoinamak ngasi fawbada thabak oina paikhatpadi udri. Maintenance fazana tobidabagi khudam ama oina fashion singna sijinagadaba hospital asigi toilet asi hangoiba phaunare. Ningsing bayai electric laktaba matamda candle thanduna angang unakibagi photo na social media da viral oikiba phawba yaukhrabani. Hiramasigi matangda Apex Body ama oriba All Jiribam United Clubs Association Azukagi General Secretary N Dharmendra Maitena Manipur Lengak na Jiribam District asida leiriba samjaraba miyam sing asibu hanthana yengbibagi mong ama matam sangna satharakpa asida Jiribam da leiriba miyamna thamoi sokna nungaitaba phawi. Hojik Jiribam gi amata ngairiba district hospital asi asuki matik pibam sadre. Technical gi oiba awatpa kya leibana khangdre amora kai kya na wai chaire. Maramaduna leiriba hospital asigi pibam asida Jiribam da leiriba miyamdi pendaba paunare. Hiramasida mari lenaba authority na athubada mityeng changbiu haiki. Jirida leiriba mipung khudungna yam warauna ngasi boso hangduna leiriba sini karamba matamdano Manipur Lengak na ekoi Jiribam sibu nungsibiduna Jiribam leiriba praja singsida khanbiraga afaba hospital am thambiraga masida Lying by Kudung Sabado, Pangan Gadoga have said, Coin I don't know, lady, Zidi Oibasida, Hena, Kedam, Masidaki, Pahanamba, Yam the clean Oiba, Adukumba Hospital, Amaka, or Henabagi, what they were Kuding Makasi, mention Biduna, a Papa lying, Gikudung Sabdo, Pangan Biwadana, Koi, Marilla Waterida, Masi Apil, Amukana Sutogeri. Paugi Martan at the Brematang Luminese. One Queen. 7 subtitles. The biggest beauty pageant of Manipur. Miss Manipur 2019. Powered by Lamjingba Group. Don't miss the exclusive. Grand finale from 31st January to 4th February at 7 p.m. only on Times of Manipur. Wabiraganu
Medilena pung kunmari chupna adongi yumda medical oxygen thinba lakpata natana installation tawwa yabagi khudong chaba pijari. Masita natana darkar laiba oxygen regulator amadi makhal khudingmaki oxygen mask na singba puraktuna miyamgi mateng pangjari. Loinana anaba singa mari lainaba makhal khudingmaki medical equipment sing foldable bed, suction machine, regulator, monitor, nebulizer, wheelchair amadi oximeter na chingba leiba amadi waiba yabagi khudong chaba pijari. Adomsu ngasima call tawduna tanabiu aikhogi contact number 9205987988 amadi Play Store da changbiduna Medillion F download tabiu. Break matungda makata pa pau pijari. BJP Manipur Pradesh ki President ki post ase kanana pugutage haiba hoji fawba khangba ngamdrabasu mathangi sahi ahum gi tam gi damak adhoc ta oina puraba yana leire. Kiramasi matangda TOMTV ne fangba pau amada Bharat ki tuan state singi BJP ki President sing khanba loiduna BJP ki National President khanduna thabak puba hokrabani. State asigisu mandal singi President sing khanba loikre. Amaromda district ki President sing su khanba loikrabani. Adubu state ki oiba President khanbagi thabakta kanana President oigadage haibagi matangda sabsaba ama khangdana leirakpani. President ki lamjelda party ki lusingba kyana lamjen tanarakpadage ngasi fawba President kanana oigadage haiba khangdana lakpani. Hojik Delhi gi mikhalna mangda taaduna leibana state asigi President ki post asi kanana oigani haiba lepangamdana leiri. Adubu Delhi gi mikhal loiraba matung mathangi sahi ahum gi tam ama adhoc ta punaba thorang ama tawre hairi. Hairiba tam asida kanabu President oigadage haibadudi Delhi gi election matungda khanglaba yana leiri. Ningsingba yabadi Rajya Sabha ki MPC oiriba Ketrimim Bhavanandana puriba President ki famasi matam loireduna President in charge amana puraga leiribani. Ngarang Nepal dagi lakpa Nepali nupi ani makoina pairiba passport singda land check post More India Immigration Department haina thava sasinaba sil namlaga Myanmar sangnaba honarambadagi More Immigration Official amadi More Police na sasinaba sil amaga konana fagat khre. Pharaba Nepali nupi adudi Shrestha Saraswati chahi kuntramathoi mapureba Sibkumar Sestha amadi Gishing Kavira chahi kuntrataruk apokpa Tir Bahadur Kawi makoi animak Nepal gi Viratnagar amadi Dharmasala dagini hairi. Police dagi fangba paugi matungina hairiba Nepali nupi ani asi ngarang More gi ICP da passport entry toramdana naron da Myanmar gi immigration da chatuna leibak aduda changnaba honaramki. Maduda Myanmar immigration official singna makoi gi passport singda namliba India gi sil asi sasinaba oigani chingnabadagi khudakta Myanmar immigration na Nepali nupi ani adu More gi ICP immigration office da purakhi. Tungda passport sing adu check tawada sil namliba adu sasinabani haiba khangmangamki. Amadi Nepali nupi ani adusu ICP da lakpagi record su leramkide. Police na wahong pahong sathabada sijanaba sasinaba sil amasu fagatpangamki. Farba nupi ani adu More Police da ain goiba thabak lokhatpa hokre hairi. Haukiba sahi lising ani taratreta lomi singidamak Manipur Legislative Assembly da pass tawkiba bill ngasi fawba namsilaga thamkiba yaningde. Fali valingak asina nauna table tawbiduna bill adu chanahanbiyo haina akomlup ke secretary organization Santa Mangana fondrokle. Ngasi lampel pata laiba lup asigi loisengda paumisinga unaba amada mahana makataraduna. The Manipur Agriculture Produce and Livestock Marketing Promotion and Felicitation Bill lising nitrat retpu ek onthok tana thamliba asi lenga asina nauna puthokpiduna ek asi chanahanbiyo haiki. Bill asina ek olaklabadi hojik lomi singna thengnariba awabasing amadi Kaithel da port ki mamal gi arepa ama leitaba asisu ko honbang amgani haike. Lengak sina farmer gi interest ta yengbiraka bill ji amu withdraw tawbiraga yanada pot to semdok somjin tawrakanda bill ji retable tawbiu haiba appeal jini yagoina ngasi press meet kausari je ani suda bill ji gi matang da confusion lai ji koknaba akomluna civil society ama oina koi gi farmer ngakta gi oiba convention ama yam athu matamda koina sinjarani haiba convention jida chingi farmer organization adagi swai gi valley gi organization mayam punjilaga bill ji amtang punna naina minara kanda ngasai gi yadriba potu semdoga government na masigi bill ji handaki assembly session da pass tawya na ba adugi tanjadu lawnaba government da appeal makak tawjabagi da mak press meet si kaujabane. Ngasi nungthil pung ani ga minute ipu mangarom taba matamda Imphal More lambi paring da laiba 32 suba Assam Rifles ki Khudeng Thavi check post da Saktiman gari registration number MN0600030 ama check tawba matamda tuan ba packet ta punna brown sugar gram chanipan rom lotuna puramba gari aduda lakpa mi ama fare hari farba mi adu Tengnopol district ki Yangung Popi village tagi Thangja misau sahi nifu humdoi apopa thongsai misau kawi hari
ngasi fagatkiba brown sugar adu malengi kaithelda chawrakna lupa crore amaga lakh humphuromgi mamal oigini hairi faraba polamsing aduga loinana thangcha misau NCV Imphal da sinakre hairi Lengaki College ki Oza Singi Tare Suba UGC Fe Amadi Regulation Chana Lo Haina Changsilakpo Khongjang gi Saruk Amoy Ngasi Federation of Government College Teachers Association Fe Gokta gi Media Makhada Oza Singna class boycott tawduna Khongjang Sangsin Khre Khongjang asina maram oiraga Lengaki College Kudimak Mathau Lep Khre Churachandpur District ta laiba Lamka College ki Oza Singna su College campus manungda wakan mifam famduna Khongjang Sangsin Khe Amaromda Daret Suba Fe Commission Chunava pay scale structure amadi tongan ba category da education S department lairiba oza singi chunava scale da rectify toba order ama thopio haiba demand bu lengang na thabak to onthorok tabu joint teachers forum JTF na yaning da phongdorokli ngasi forum ge convener M Jadumani sing na thadorokpa cherolamana lower primary teacher dagi hauraga graduate ke oza amadi secondary school gi lecturer puna oza lising kuntaret ke phomphom thokpa haksing ngasi fawba namchinduna thambiri Masagi Hanana Fangjaraga Laiva, Fongfom Tokpa pay structure dagi, Kangan Hantaraga Pigani Khaliba, Honorable Chief Minister and Biren Singh Lusing Balenga Asigi Wakalo Nasidi, Oza Singi, Sakaubu, Supai Paisinduna Sanabani Haivana, Haivada Aranbo Oiroi, Maramaduna, Joint Teachers Forum ZTM the Lautokiba Kongjang Sing Adumak Makatana, Sangsin Kigani Hairi. Ta Sigi Kuntragi Numidang Pung Nipan Gaminit Yankai Tabum Atamda Kurai. Thongam Lekai da Tokiba Lambigi Kudong Tiba Togok Amada Lakehidrava, Lausang Kong Maka Lekai dagi, Sagol Sem Boy Mete, Sahini Fumari, Apokwa, SS Ratan Mete Misiga Mari Ledena, Sem Kiba Jeshinangasi Ahinungayage, Infal Ukrulambida, Punkun Marigiban Kaukre. Hiramasiga Mari Lenangasi, Manipur Press Club ta Pangtokiba, Pawimi Pamada, Jesigi Convener, KH Sanjoy na Misi Asigi Matangda, Mamang the Police Department su Wakat Palekre, Adubu, Nasi Fawa, Misi Asigi Asengba, Langla Langjil Putopangam Dana Lady. Maramasina, JSC Maikai de Gingasi Ahing Noyai de Hayeng February Tang Marigi Ahing Noyai Fauba Punkun Marigi, Ukrulambi Bangi, Kongjangasi Sanction Mani. Masida, Kulona the Lairiva, Club Maira Paibi CSO Singna Mateng Pang Buhaina, Apil Tauraki. Manipur government amadi Manipur police tasu mamang de sit in protest kya tawduna aikoi mat hairiba thawdo asida chenariba tata owners amadi tata driver sing adu puthokpiyo haiduna JC gi maikai degi thamjaba leikre aduna akoina tarik ahum phawba thamjabani aduga akoina thamjakiba matung ina Manipur police amadi Manipur government na akoi gi langla langjin asibu thidokpidabana maram oraga JC na hayeng ngasigi ahing nongyai degina hayeng gi ahing nongyai phawba JC against the killing of Sangol Chem Boygi Hariba JC Sina Aikoi Nasigi Ahing Nung Yagina Hayang Ahing Nung Yafawa Ukulambi Bantok Jagani Haduna JC Maikai Dagi Nolung at Tamjiri Agri Clinic Amadi Agri Business Ki Matang the Mid Nifumani Suna Satakadava training program Mangase Lamsang Langam Kuldaleva Green Biotech Eco Solution Private Limited Ki Office Hogdokre Puna candidate Kuntramana Saruk Yaduna Pangtokadava training program adu Hogdopugi Thoramda ICAR Manipur Center Ge Joint Director Dr. Narendra Prakash Green Biotech Eco Solution Asigi Director Gitasori Yumnam Nodal Training Institute Imphal Center Ge Nodal Officer Dr. Asem Sundari Devi Amadi Naward Manipur Regional Office Ge Deputy General Manager Dr. Raviu Babuna Athoy Baleng Pirapasingona Saruk Yake Thoramgi Athoy Bamingtulengi Warol Piraduna Dr. Narendra Prakashna Awang Pong Namdam Singi Oina Yenglaga Manipurna Entrepreneurship ta Chada Humpu Oiduna Kwaidagi Wanga Lady Masida Lamdam Asigi Labuk Singda Foputopa Loy Krabamatung Sahi Supa Hangalaga Tamliba Asigi Mahuta Kari Toba Yabagi Habadu Yenglaga Pakat Payaba Kaya Lay Training Asida Yauriba Mio Kudimagna Training Loriba Matungda Masa Masana Pambalambida Pakat Payaba Business ta Mai Onsinduna Manipurda Agri Lamda Hena Sakot Palamdam Ama Ohenba Ngamlagani Haiki. You can start pisciculture also. To do this thing, you learn here also either ICR or CAU. That is area is available. This agribusiness. I hope this 45 days training program is the very beneficial to you. You start up your startup, then so you can rather than you asking the job, you can get the job. Paugi Maraktan attend the break matangalong minese. Marks Time Classes Chahi Khudingi Leptana Topper Puthokliba CBSE gi Amatangairaba Coaching Center Well Experienced Teaching Faculty Akhanaba Subject of Tobagi Khudong Chaba Piri Batch Amada 15 students agi Hena Logjade Admission Form Thazare Form Pishin Bagi Aroiba Matam February Kun Akupamarol Gidamak Lengsun Biraksi Marks Time Classes Wangkai Mahobam Lampak
ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ 9436288300 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ 7005268735. ब्रेक की मतुंग दमकादब पाउमु पिजरी था असिगे मरी फाउब सथगदबा CPI गे नेशनल काउंसिल गे मिफम ngaraंगदगे कोलकाता होख्रे मिफम असिदा लेबाक गे सेल थुम गे अवाब मायंगनरिब क्या गे मतंग द खनख्रे हैना CPI मनपुर स्टेट काउंसिल गे सेरोल मन हायरी सेरोल असिना मखाताना हायरिबदी मिफम असिदा मणिपुर गे महूत सिंदुना डॉक्टर एम नरा एल सोटिन कुमार केच सुरसान अमदी एम सखी देवी ने सरू यारी असम नागालैंड मणिपुर अरुणाचल ANMA Integrated Development Association Dimapur Nagaland Giminyang Makhada Education is the passport to the future for tomorrow belongs to those who prepare for its today's Haiva Wakalonda Bisnupur Cluster Manipur Zone gi Mapan Suba CDP Annual Day Celebration Lisingani Kungasi Community Development Program CDP Bisnupur Cluster Manipur Zone Sinduna Nungsai Chiru Community Hall the Pangthokre Thoromgi Sorugamoina Mahiru Singha Tuan Tuan Bazagoi Isai Kiasu Utki Amadi CDP gi Makada School Dropout Toraba Immersive Remedial Coaching the Yauriba Lemna Lyric Tambiriba Chahi Tarutagi Taranithoi Pawi Manunda Leva Angang Singamadi Livelihood Skills Training Piriba Mahiru Singda Mahitamba the Sangba Polamkea Yentoki Thoromaduga Mari Lenina CDP teacher M Premsana CDP gi Makada Lairabana Maram Oirga School Dropout Toraba Angang Singbu Mahitambiba Amadi Training Kea Piduna Income Lehanaba Amadi Kungang Sakunaba Thorankea ANMA IDNA Paikatpa Thorangi Sorogamoina Thoromasi Pangthokuni Haiki Mahi loisang na lamdam asigi saktak mingsel oibita natana saukhatpagi maikaida kumang sauksinaba amata ngairaba pambay ni haina aina tingkrava KCP People's War Group ki PRO singkhai nganmana khunjek piduna thadrokpa cherola man hairli cherola sine makha taraklibadi lamdam asigi oiragliba problem punamak mahina warushin porpa ngamgani CBSE amadi masiga manava board singi makhada leba school sing asida tamliba si lamdam asigi oiba singthaningai oiba amata yaude Hiram asiga mari lenana CBSE amadi atai board singi makhada chalairiba school singda lupna minyang changba haina Central Committee gi mifomna warip lawre hairi Legal Aid Services Authority Manipur State ki sentang makhada Tinjingpung Evening Glory Prayers Center ge anirak suba decade celebration ga mari lenana nongmagi oiba legal awareness program amangase Langol Tarungda leiba Rongmai Naga Baptist Association Center Search Infal RNBA CCI Sunday School Hall da pangthokre Tormaduda state asige tuan tuan ba search singi ahal oiraba nupa nupi singa saru yaki loinana ahal sing aduda asamba khudol pot piduna ikai khumna basu utke Tormadugi matangda Tinjingpung Evening Glory Prayers ki Managing Director Panti Gonmaina Lamdam asida amata oibigi lising makada nungsi sanaba puraknabagi pandamda ngasigi asigumba thoramasi pangthokpani amadi masina ahal singda ain gi oiba kanun kyasu khanganba ngamnagani haiki Komol asi pangthok saribani sida harau harau ne akhoi Manipur State Legal Services Authority ne su akhoi bo ahan singi khodon tambi duna akhoi Manipur State Legal Service bu su yam thagat chabani Thoramadu da sarugya kiba kavi gangmaina lamdam asida khundamina riba kanun khudimak sakhotpa yaifaba Manipur ama ohen minarasi aikhoi khudimak suba nombagi hainabi thamduna hingsa gi thodok kya thoktana bahona minase haiki I would like to wish all the people to work hard with prayer and with great effort to unite ourselves in giving ourselves for the people and in honor. Kwa kaithil dage ngangom sana jawa maitaina loktak pat ki wari da yumpham oiduna iva waring direct loktak the distorted mirror Sandra Inland Transport Station Sandra da asamba torma magolena phongkre Larry Ponggi Tormaduda, Ivana Mahaki Warolda, Enji Sanazavana, Loktak Pu, Nungsizava, Kaning Bagi Wakalon Galodena, Iva Horopa, Chahi, Taruk Mapung Fare, Adubu. Yeknavana, Tina Ngankivadi, Kawi Aduga, Marup Amana, Tumina Leshin Kivadi, Kangmangamde, Maramaduna, Loktak Patpu, Nungsizava Mio Amoina, Amasung, Anu Bawari Singi Maramda, Saitaduna Larikasi, Ikivani Haiki.
Thorum aduda saru yakiva kumbi college ke principal ke Jugesorna Loktak Pata Pambi Makal Chani ge humpumanga aduga sa makal chamri ge kunmanga hena sakhangle makoi siga sagonariba wari kya sinthang oina linerapa wari singda yumpham oiriga lairik asi ibagolena Loktak amadi miyoibagi marakta saithajaba lairik ni haina singthaki Sahi amaga numit nifumangani rom tangariba angang nupa masama haukiba chahi lisingani taramapan gi November thadage kokta pombadage Janemski neurosurgeon Amit Kumar gi makhada mai pakna laing ngamkrai ngasi Manipur Press Club ta pangthokiba pawgi mipamamada angang asigi apokpa khangapok me lekai part 2 dage thoksom herojina lisingani taramapan gi November thadage anabasi horaktuna Guwahati Silong Bangalore na chingba mafamsingda chalurabasu laing bangamdana leirake mana makha taraduna PMJAY Ayushman Bharat ki Tengba Makhada Advanced Hospital dagi awatpa kusu khulai waiduna laing asi sathaki bagolena haukiba chahi lisingani taramapan gi December 12 da mai pangna operation tawke angang asi ge anaba asi mapung phana phanwi damak harawa phongdok bagolena Jenims ki doctor amade staff singbu thagat phongdokhe Bangalore chalpa su moina khut thabiaktre adi Shillong da refer bibire ado Shillong da kisam doctor leite dana Guwahati da refer bibire aduga Guwahati da sum doctor ambo thengna tabadagi akhoi si isasi mai matausi jengmung amtadana ai Manipur putharaga ai doctor sing kanaga tana sige ana kuthi thirakpada ai Sar Amit Kumar ga thengna badagi Sar Amit Kumar ga tana badagi Sar Amit Kumar na khulai si matik chana leita badagi akhoina Sar Amit ka yauna chenaraga Advanced Hospital dagi khulai kha lojai lojabuduga Sar Amit na mai pakna pangthoksagi isagi operation si adun isa hujik phagale Atopa mai pakpagi thodok amada Senapati district age Khawni Kowi chahi yankai surabi nupi ama January 8 da BP stroke tawbadagi Jenims ta pukatuna Dr. Amit Kumar Dr. Parkinson amade Dr. Bias ki makhada January 12 da mai pakna operation tawduna laing bangam khre haina Khawni gi macha nupi assess na samna phongdokre ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada asena na makha taraduna CMHT gi tengba makhada laing duna mahosagi punsida hanjin hanbibigi damak Jenims ki staff singbu thagat phongdokhe sida Jenims akoina operation tawbse day 12 dagi tawbane adu tawbada mai paktuna hujikse mana na base I should say that it's already recovered discharge tawramdri adubu mana huji chaba thakbase ngasai normal degi dum hujik di chaba hore ada mana lengba khopasidi karishu tawdre akoina si tawbase thaba akoina operation tawbasi da kholai se khidang watna se advanced hospital degi akoina mukhaina potse lawre adutegi mai paktuna loina simsabase mai paktuna hujik se akoi imungso haroba phangje hebje phongdoninge Pawgi marakthana tendo brema tangluminase RK Jewelry Sana haibasi ningo singi oinadi changdraba yadraba leiting singi manungda amani Thawdok wathok deva karma kayada sizinaba yaraba makhal makha kayagi sanagi jewelry item sing fangbiragani ngasi maklengsin birau RK Jewelry Uripok Khoisnam Lekai Contact number 9774675861 natraga 8131940957 Break matung da mayambu taram so baglenana makata pau pijare BJP Thawal district na sindona Thawal district ke manungda laiba tuan ba Mandal Singh gi president Singh sakang maikang nabagi tharma mangase wangkem kendra gi manung chanba Thawal kiam da laiba district president Yumnam Kumar jit ki yumda pangthokre Thawal district amadi Mandal Singh gi oina handakta nauna president Khan Kraba Singh sakang maikang nabagi tharma duda party asi mapangal kangkhan nabagi matangda kumna khanane na ke loinena BJP Thawal district ke hanagi president L Devena Nauna BJP Thawal district ki president Khalaba Y Kumar jitna asam khudol piduna ikai khunaba su utke Thawal okram da laiba Paradise English School lingkat ki buge chahi taranipan mapung pharak buge mapok kumon thoram pangthok pagolena school asige Atal Tinkering Laboratory amanga si hangdokre thoram adu ge sarga moina school authority ge maike dege founder member sing da amadi sahi
ahal oirabasingda asama khudol potsing piduna ikai khunaba utke loinana school adugi thoidok hendona mai paklaba mahirosingdasu sahigi oiba manasing yenthoke. All Manipur Recognized Private School Welfare Association ge handak pangthokiba General Body Meeting na kumjalising ani kundagi horaga mathang sahi ani gi oina association asige thau pugdaba nauna khalba miyoi sing lauthokre. Ngasi association asina thadrokpa cherol amada makatana haribadi miyoi tarena sava executive committee ama semkhibago lelena Doren Khawangan babu president Muhammad Rafi bu vice president W Surjit puna secretary amadi P Roman bu assistant secretary oina khale hari. National School of Drama New Delhi na sinba kunmathoi suba Bharat Ranga Mahasofta utlunabgidamak Manipur gi sumang lila nupi gi thamoi khalaklei. Hairiba sumang lila asi utlunabgidamak The Peacemaker Artist Association gi lila roising amadi director yauna New Delhi gidamak ngasi Imphal thadokre. Lila asi saknaraba playwright Manawbi MM gi mayekta Sangit Natak Academy Awardee Yumnam Rajendra na lamjing laptakpuni. Lila asi maitai ningthau nautingkhong amasung langmai Petan anigi puariga sagunariba thodokta yumpham oibani Leela asida Arun Yumnam Santos Lai Ibotombi Ibohanbi Milan Pandum Elas Dipshan na maruiba saktam langli. China da coronavirus na maramoiduna sikiba migi masing chahum gumpu mato yaukre. Coronavirus ki puna case lising tratret ka chani ga sumna manga so kibagi manungda miyoi chamri ga humudra mangana masa phagalaktuna hospital dagi discharge tawkre haina National Health Commissioner phongdokre. Maragasida Kerala da coronavirus ki positive case punna ahum sure hairi. Hojik phawbagi oinadi coronavirus thengnanaba akangna hidak leitri haina World Health Organization WHO na hairi. Virus asina mipum khudimak infect tawba ngammi adubu maruina masagi sahi yamlaba asthma diabetes amasung thamoi ge laina sing leiba miyoi singdana hena virus asi changali hairi. Aduga virus asi hui amasung hongdong dasu sandokpagi matangdadi hojik phawbagi oina sapsaba praman phangba leite haina WHO na makatana hairi. Adumapu common oiva bacteria dagi ngakthoknaba miyamna yumda loiba sasinga sokna samnaba tawruraba matungda khutsa sapon sizinaduna isingna sengna hamdokpa tangai fade hairi. Taugi pipeline pokharekpadagi Assamgi Dibrugarhgi manungchanba Buri Dihing Turel da yamna chawna mai sakle hairi. Mai adu hojik phawbagi oinadi muthatpa ngamdri. Haukiba numit kharani asida hairiba mafam adu asoba mai aduna langoi chanduna laikre. Mafam adugi miyoisingna phongdorpada All India Limited Duliajan plant ki sungdoktriba thausing turel da tingba pipe ta pubani. Sakhangdaba miyoi kharana pipe adu mai thaba oiramgadra haina chingnari. Hauji amuk sanabagi pau phangbigani. United States of America USA ge Luis Vargas na minute amada alternating arms male gi one arm knuckle push-up yankhayumda induna Guinness World Record thamkiba adu ngasi Regional College ta BA taruk suba semester tamliba thongnongjam Niranjoyna minute amada push-up humpudaret induna World Record adu thugaikrai. Regional College Alumni Association asinduna Lilong Sajingda leiba Regional College ki auditorium da pangthokpa Guinness World Record attempt tawbagi thoramaduda college asigi secretary Dr. KH Nabasandra Idea Youth Club Naran Konjingi President TH Sunil Kumar Amadi College asigi Principal S Tilakchansu Saruyaki. One arm, one leg push-ups in 1 minute tasu lising ni tram panda push-up kuntrataruk induna Guinness World Record thamkiba Naran Konjin mamang lekai da leiba thongnongjam Niranjoyna one arm knuckle push-ups in 1 minute alternating arms male gi oina push-up humputaret induna USA gi Luis Vargas na thamkiba record adu tugaiki. Record adu thamkiba galonena TH Niranjoyna lising ni taratreta USA gi Luis Vargas na thamkiba record adu ngasi phawba thuwaiba ngamdana lakibani. Miyamge asoba matenga loinena ngasidi lising ani taratrek ki matungda record thugaiba ngamle haiki. Hariba latest record si sahi ani makai sulawda thugai bangam na leibasi ngasi regional college na sponsor tawbiduna regional college paktho matamda 67 push up in 1 minute alternating arm da tawduna kha makai di helaga thugai bangame ngami basi regional college na kan hona break phateni amadi oja gobina su astopo mateng pangbe ko support tawbidagi ngamani aduga ki boxing association manipur su adugi matik support tawbiduna haingatana hagasari aduga lakpiri ba garjan sing friends sing masi press media mi sina kan ba support tawbi mateng pangbe phadi finance team masida mai pa ngam masi adugi matik nungai ji matung da ju samaina support tawbi help tawbi smai tawbi adu matung ju sidagi hona mai pa ngam boi jage
Jiribamgi Babupurada leba Oriental Club na sinduna Babupura ground satharkiba ahanba 5-a-side football tournament ngasi lotion kray. Ngasi sanakiba final match ta Kasarge Moragang Youth Club na Jiribamgi Kasimpur Friends Youth Club pu Panjil ahumamada maithiba piduna tournament asigi winner oikray. Tournament asida Moragang Youth Club ki Mohammad Afatoina man of the match amade Kasimpur Friends Union Youth Club na man of the tournament ki title okay. All Manipur Football Association gi minyang makada All Jiribam Sports Association na sinduna tarahum doirak suba Juri Cup Invitation Football Tournament ngasi dagi Jiribam Government Higher Secondary Playground da hokray. Ngasi hokdokpagi match da RYC Ramgai Jangbu PFC Faitol na Panjil ahumani da maithiba PK. Tournament asida punna team 15 na saruk yari. Hayang nungthil gi match da Kuki FC Rani Veng amadi UJC Marcolen anina sanaragani hairi. District Football Association Bisnupur Game India Makada Amofa Academy Moirang Sinduna Moirang Multi-Purpose Higher Secondary School Ground Sathariva Marirak Suba Hemam Biro Amade Hemam Brozen Memorial State Level Under 13 Football Tournament Lisingani Kungingasi Nungtilgi Ahanba Sanakiba Match da Kumbi FC na TUC bu apiba matamgi manungda Panjin Mari Amada Maitiba PK Aduga Nungtilgi Sanakiba Anisuba Match da na Amofa Academy na Sunu FC bu apiba matamgi manungda Panjil Manga Marida Maitiba PK. Hojing asi nungthil da phone kiba Manipuri pausi sing asi gi maru pausing puning minese. Pandam Ayuski hidak na coronavirus cure to ngamdrabasu prevent to wading ngamlagani Jayantu Kumar Ayus treatment ki kanabasing miyam da khangan ba mathok tai coronavirus dagi ngakthok ngamlaba homeopathic hidak arsenicum album 30 miyam da yanthoknaba yathang taw thakre February Marida Ukru Lambi Ban Kauna Bawarip Laure JSC Juruchanpur da sariba phamung yangkai leiba Ayus Hospital tha ahum gi manungda loishina bapandam thamle Health Minister Lengak ta koksik pathok tringai supplementary TET pass tawrabasing sizinaviu Milal Namsin kraba bill handaki assembly session da amuk hana semdok semjin tawraga pass tawna bathodang lobiu akomlup Kangla Pau Fegokta na class boycott chathakibadagi Kalesing paralyzed oire Assam da Kerala dagi halakpa ama Mizoram da China dagi halakpa ani observation tawkre Kerala da coronavirus na naba ahum suba amasu khangkre Myanmar da ain kai na sangna bahonarambbi Nepali nupi India da sinarakle Meghalaya Nagaland Sikkim amasung Assam da high alert thamkre China da coronavirus na siba chahum guhumpumatoi sukre Kanglei paki maira Prithvi da HIV AIDS na narba miyoi million 13.8 lay North East State singi manungda Manipur na laina sigi laingi maram khangwada makok oiri Mobile sizinaba naha manga gi manungda amadi edik oi study Footballer Valana Scotland Rangers ta shanabagi ayaba pikre Minister Syam Kumar gi disqualification gi case hearing hayeng pangthokadori Manipur gi mapalda khundakraba maitei singna ILP gi matangda Chief Minister unaduna haijakadori Paukzel Awang nungpok landam saukhatana India saukhatpa yaroi Karam Syam The Manipur Agricultural Produce and Livestock Marketing Bill Lisingani Tratred withdraw tawduna Assembly Session da retable tawbiyu Pung kunmarige Imphal Ukru Lambi ban kaukre Nishana kunai da piriba saiteng haibasida kananena kre Aroibada maroiba pawmukana fangbigani NSS Festival Lisingani kun ngasi Consumer Affairs Food and Public Distribution Minister Karam Syam na hongdokre. Coronavirus dagi ngakthok na ba state asidasu ngamjavi thakta section thorang kya lakhatpa hokre. Manipur da Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana PMMBY scheme mapung phana paikhatpagidamag Manipur lenga ke Social Welfare Department na India pumbagi oina ahum suba mana laurakre. Minister TH Syam Kumar gi disqualification case ki hearing hayang ayuk pung 10:30 taba matamda Manipur Legislative Assembly ki tribunal na pangthokpagaloina na minister gi maraibak lepkadori.
Jiribam district leiriba 50 bedded hospital mapu pandabaga pangkhak oiduna yenghaidaba phibam amada leiri anabasinga lakningdaba amadi laklabasu upai leitabagi lakpa oina tawre ngasigi oinadi matang sida Manipuri Pau lejare Times of Manipuri gi Manipuri Pau yengbirba singbam kana khurumjare